Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Es hnub no mas cov xov kuv coj tuaj tham rau peb mloog mas ntau heev na, ntau heev li. Kuv coj peb saib txog puag sab teb chaws Myanmar, kuv coj peb saib txog nyob rau sab teb chaws Suav, xav tias kev tua tib neeg nyiag tswb dhia paj pawg tsev tuag lauj. Ho coj peb saib txog xav tias kev sib ntaus sib tua, kev ua tsov ua rog nyob rau Israel lauj, rau tej nyuag Philippines lauj, Ukraine, Russia, America lauj. Npaum li no xov diam mas kuj yog ntau kawg nkaus li thiab. Ib tsoom kwv tij, tsab xov ntej tshaj plaws kuv xub xub coj los tham rau peb mloog ces kuv coj peb saib txog nyob rau sab teb chaws Myanmar tau piav pub rau peb tau mloog. Nyob rau sab teb chaws Myanmar no ces yog muab piav ces kuj yuav ntev ntev tab sis mas ces kuv coj peb saib txog ob tsab xov rau sab teb chaws Myanmar los qhia rau peb sawv daws tau paub li no. Lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub tias nyob rau ntawm lub xeev txawm tias Npangos, yog lawv tias Npangos no na. Lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub muab xam tag nrho xav tias nyob rau hnub tim 8 los txog ntua hnub tim 10 no ces lawv pab pawg cov tub rog xav tias lawv tias KNLA, lawv kuj yog cov tub rog xav tias zov cov ciam teb, lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub txog tias lawv kuj tau muaj kev sib tua nrog rau cov tub rog Myanmar ntau pab pawg tub rog nyob rau qhov chaw kawg nkaus li ntawd thiab. Nyob rau hauv no ces lawv muab xam ua ntu zus nyob rau hnub tim 8, hnub tim 9, hnub tim 10 puav leej muaj kev sib ntaus sib tua tib yam nkaus li no na. Nyob rau hauv ces lawv sib tua ntau ces kuv tsuas muab qhia rau peb kom peb paub ncaj li ntawd xwb. Nyob rau hauv no ces pab pawg tub rog yog Min Aung Hlaing cov tub rog ces kuj tau raug tua qhov txhia qhov chaw txhua nrho li. No yog qhov kev lawv tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub li ntawd. Hais nyob rau hnub uas kaj ntug hnub tim 11 na, lub 5 hlis ntuj ntawd xwb no los lawv puav leej mag tua tib yam nkaus. Raws li xov xwm tau muab hais tawm tuaj tias lawv kuj tau muaj kev tua ntau heev nyob rau npuab rau sab teb chaws Thaib los ciam teb Thaib ntawm Yas Kooj txoj kev uas lawv tau thauj cov lag luam tawm tuaj los puav leej mag tua ib yam nkaus. Raws li xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia li ntawd thiab. Tsis tas li ntawd xwb, lawv kuj tseem tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub li no hais tias tam sim no ces pab pawg tub rog Min Aung Hlaing na, lawv nyuam qhuav los mus xa ib co uas xav tias nyuam qhuav los mus xa ib co mos txwv riam phom nyob rau hauv muaj cov mos txwv cuab luaj, mos txwv rocket nrog rau UAV tib si. 24 xuab moos dhau los xwb no ces lawv kuj tau xaj rau cov tub rog kom npaj nroos sib ntaus sib tua txhua lub caij nyoog, ces lawv kuj tau xav tias npaj kom khov kho. Ces lawv lub tshav dav hlau ntawm no ces yog lub khaib tub rog npuab rau sab Lam Xwm, nej paub Lam Xwm ces nyob rau sab lub xeev Shas nyob rau yav qaum teb. Ces lawv kuj tau tshaj tawm tuaj hais los ceeb toom rau cov tub rog tias kom npaj txhua lub caij nyoog, hais tias yog muaj kev sib ntaus sib tua no kom npaj txhua yam txhij no ces lawv kuj tab tom xa tau mos txwv riam phom ntau heev mus rau sab pem li thiab no na. Yog los sab pem no ces qhia rau peb tau paub hais tias yeej muab hais los ces tseeb tseeb tiag ces zoo nkaus li uas lawv twb poob lub teb chaws li tiag. Rau qhov tias lawv pab pawg tub rog kwv tij nyob rau sab pem thiab pab pawg tub rog Myanmar no ces lawv kuj los mus thaij duab ua ke uas xav tias zoo nkaus li uas cog lus tej ntawd na. Ces lawv tau muaj kev zoo li ntawd thiab no, muab piav me ntsis pub rau peb sawv daws tau paub. Lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub hais tias lub caij no no ces raws li cov xov nyob sab teb chaws Myanmar ces lawv kuj hais paub hais tias lawv kuj cov tub rog Min Aung Hlaing na tau raug tua rau qhov txhia qhov chaw no na. Es muaj ntau haiv neeg ntseeg nyob rau hauv lub teb chaws tau sawv tua lawv ntau heev li. Lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub hais tias ceeb toom txhua pab pawg tub rog npaj nroos txhua lub sij hawm 24 xuab moos rau qhov kev sib ntaus sib tua li. Muab tham me ntsis pub rau peb sawv daws tau paub li ntawd thiab. Ib tsoom kwv tij, cov xov txuas ntxiv mus no ces kuv coj peb los saib txog xav tias cov kev sib ntaus sib tua los yog hais tias tej teeb meem kev kub ntxhov nyob rau hauv sab Israel tuaj tham pub rau peb tau mloog thiab tau hnov. Xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub tias nyob rau hauv teb chaws Hamas cov nom tswv tub rog lawv kuj tau tsis txaus siab txog President Joe Biden cov lus uas yuav tau hais li no tuaj. Yog kuj hais tias kom yawm Netanyahu lawv pab pawg phav kas mees nyob rau hauv teb chaws Israel na, yog lawv kam los no ces lawv muab qhov kev uas tua rau thaj tsam Rafah no nres, lawv qhia yawm thawj tub rog Hamas rau lawv. Qhov no qhov thib ib. Ces qhov no ua rau cov Hamas lawv tsis txaus siab na. Hnub 12 ces lawv kuj tau tawm suab los mus pauj hais tias qhov Joe Biden cov lus tau hais li no mas yog ib co uas ua rau qhov kev uas lawv sib tham nyob rau hauv thaj tsam ntawm Hamas thiab Israel ntawd tsis yog mus rau tom ntej tab sis ua rau qhov ntawd yuav thaub qab. Es qhov no qhov kev tsis tsim nyog lub teb chaws li no yuav los hais cov lus no rau lawv tus kheej thiab no na. Muab qhov no coj tham me ntsis pub rau peb sawv daws tau paub. Qhov no yog qhov kev tab tom muab qhov kev rooj sab laj sib tham, yog txoj kev yuav los mus sib tham ntawd tsuj rau hauv xib taws, mas qhov no yog qhov kev uas tab tom ua rau cov neeg uas cov Palestine ntawd yuav raug tua tuag ntau tshaj qhov qub. Raws li lawv kuj txoj kev iab liam ntawm uas President Joe Biden cov lus yuav tau hais li ntawd. Muab tham me ntsis pub rau peb sawv daws tau paub vim rau qhov tias Amelikas teb chaws Egypt lawv yog cov teb chaws nyob rau hauv nruab nrab no ces Hamas tau los hais tias qhov kev uas lawv tau muab coj los piav hais tias kom Israel txhob tua na, Es lawv mam li qhia tus thawj coj rau xwb es kom lawv tseg qhov ntawd no ces qhov no yog qhov kev uas zoo nkaus li muab coj los lawv tsuj, tsuj ces qhov no yuav ua rau qhov kev sib tham ntawd mus tsis tau raws lub siab xav thiab. Muab piav rau peb tau paub me ntsis li ntawd xwb. Ho dhau ntawd xwb no ces qhov ntxiv mus na, qhov ntxiv mus nyob rau hauv thaj tsam uas yog xeem Gaza lawm no ces lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub hais tias cov neeg Palestine na uas yog pab pawg tub rog Hamas tau los tua cov neeg Palestine rau lub caij lawv mus huab noj los yog los mus nyiag cov khoom noj khoom haus uas koom haum uas ntiaj teb lawv tau xa mus pab no ces lawv muaj cov neeg uas tau muab khaws cia. Tab sis tsis txaus noj ces cov neeg pej xeem kuj tau mus nyiag ces tau mus txeeb, ces cov tub rog Hamas kuj tau xuas phom tua lawv, tua nyob rau thaj tsam Rafah. Ces cov tua uas no no ces lawv twb muaj pov thawj tim khawv thiab muaj video tib si tua yam tsis txuag siab li rau qhov tias neeg huab noj ne thiab tsov rog xwb ces lawv tua ces yeej tua tsis txuag siab kiag li. Ces qhov no yog qhov kev uas lawv kuj tau los mus tawm suab hais paub los ntawm cov tub uas xav li tias muab khauj los thaij ntawm cov YouTube tib ntawd lawv kuj hais li no tias tej yam kev uas cov neeg Hamas tau tua lawv cov neeg Palestine no xwb los rov qab muab liam txim tag nrho tias puav leej yog tsov rog uas yog Israel cov tub rog tua nkaus xwb ces lawv muab coj los tso rau hauv tus lej uas tsov rog tuag tib si rau hauv thiab, mas yog qhov kev qias neeg kawg nkaus li thiab no na. Muab qhia rau peb tau paub li ntawd. Ho dhau ntawd xwb no ces xov xwm tau hais ntxiv tias Netanyahu mas yawg tab tom ntsib kev nyuaj kawg nkaus xws li tias kev npau taws ntawm ntiaj teb tib neeg los mus rau cov cev los txawv teb chaws ntau ntau lub teb chaws nyob hauv qab ntuj khwb ntawm no kuj meem txom kawg nkaus nyob hauv koom haum UN kuj tau los mus pov ntawv los mus txhawb nqa cov neeg Palestine thiab haj tseem raug cov teb chaws ib pab pawg ncig kuj ua nyuaj rau qhov Israel tau tua nyob rau hauv thaj tsam uas Rafah thiab no mas yog qhov kev uas tsis yooj yim kawg kiag li thiab no na. Es lawv tab tom ntsib kev xws li tias raug cai, raug cai tawm yuav muaj hais ces zoo li Russia thiab no mas. Rau qhov tias qhov uas teeb meem no mas yog neeg tuag coob dhau lawm. Israel no mas lawv kuj muaj cai tua, Amelikas lawv yeej hais tias lawv muaj cai tua pov puag tiv thaiv tus kheej. Tab sis qhov kev lawv tau tua tej neeg tuag coob coob no ces qhov no qhov kev ua rau ntiaj teb sawv tsis txhawb nqa lawv thiab no. Muab qhia rau peb tau paub lawv tab tom ntsib kev nyuaj. Qhov teeb meem lawv tsis txhawb nqa rau Israel no mas hais rau peb paub hais tias vim hais tias lawv tua mas lawv tsis tshua txuag thiab qhov lawv tua lawv tsis tsum no yog. Lawv tua ces lawv pheej muab thaij video coj los tso rau ntiaj teb sawv daws saib, cov tib neeg uas luag ntaus nqe na, ces luag saib qhov kev uas lawv koj nyem mos txwv ua pawg ua luj rau pej xeem no es tsev dam tag ntsoog tag ua tau ib teg no mas yeej yog tsaus nti li no ces luag suav tias yus tua phem dhau lawm. Es koj khav mas luag tias ua yus mas heev tiag tiag li keej tiag tiag tab sis mas koj tua li no xwb ces ua rau neeg tuag coob ces tsis txaus siab thiab no ces qhov no qhov kev lawv tab tom ntsib kev nyuaj kawg nkaus. Amelikas los Amelikas hem tias Amelikas tsis pab cuam li thiab no ces yog qhov kev nyuaj kawg nkaus li kwv tij na. Muab piav rau peb sawv daws tau paub li ntawd xwb. Tsab xov ntxiv peb ho hla rov qab los mus saib txog nyob rau sab uas txuas ntxiv mus ces kuj hais txog Suav thiab Philippines tso ces peb mam rov qab los Amelikas teb. Xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub li no hais tias nyob rau hauv teb chaws Philippines uas Amelikas thiaj los nyuam qhuav los xyaum tub rog tau los tag no los xwb na. Ces nyob rau hauv ces teb chaws Philippines thiab Amelikas lawv kuj tau los mus tsab xov ne, tej zaum nej mloog cov xov no sab Nyab Laj teb los yog Nplog teb Thaib teb tej ntawd mas nej yuav hnov txog xwb tias lawv sau hais tias Philippines tua Suav lub nkoj tua rog, lawv sau li ntawd. Tab sis tsab xov no ces lub npe ces lawv sau li ntawd kom nws muaj ceem thiab neeg los mus xauj saib xwb, tiam sis tiag tiag nyob rau hauv no ces yog li no na. Qhov Amelikas thiab lub teb chaws Philippines no ces lawv kuj tau los mus xyaum tua rog, thaum lawv xyaum tua rog ces lawv muaj li 15,000 tus tub rog tau los xyaum ua ke tua. Ces lawv muaj cov dav hlau tua rog xws li tias cov F-16 thiab nrog rau cov Amelikas tawj nrog rau cov nkoj tua rog nyob rau nruab deg. Ces lawv kuj tau muab lub teb chaws Suav ib lub nkoj, lub nkoj qub qub no mas yog lub teb chaws Suav tsim na, tab sis yog nkoj uas thauj lag luam xwb ces lawv kuj, tab sis mas nws yog hom uas zoo li nkoj tua rog. Ces lawv muab lub nkoj no coj los mus tso tom dej hiav txwv ces lawv coj mus sim tua. Ces Philippines sim tua zaum no mas lawv tua tsis yog hais tias tua li koj thiab kuv peb sawv daws tua es tua uas ua si xwb yom. Lawv tua ces lawv suav tias lub nkoj ntawd Suav li ntag, yog kuj yog Suav lub thiab tiam sis lawv suav tias lub nkoj ntawd piv txwv li tias lub nkoj Suav. Es yog hais tias Suav tuaj li no Philippines yuav tua li cas no ces Philippines yuav tua teb rau kom Suav lub nkoj ntawd nws tog kiag no ces lawv tus cwj pwm ces lawv tua li ntawd ntag. Ces qhov kev lawv tua tua li ntawd no ces ua rau lub teb chaws Suav meem txom thiab npau taws na, Suav vwm tuaj. Suav npau taws ces Suav vwm tuaj ces xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub tshaj tawm nyob rau ntawm hnub tim 11 lub 5 hli ntuj, ces Suav kuj tau tso tawm ces Suav tau npaj txhij tag nrho tus thawj tub rog saib xyuas nyob rau yav dej hiav txwv npuab ntawm teb chaws Viaj Nam ntawd. Lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub hais tias los ntawm lawv pab pawg tub rog xws li tias PLA, muaj cov xws li Amelikas tawj coj los saib dej hiav txwv nrog rau cov dav hlau tua rog ntawm cov dav hlau ntses, ces lawv npaj siab los mus coj lawv cov tub rog tib si. Lawv kuj tau tshaj tawm los ntawm lawv tshooj xov xwm uas tias CCTV nyob rau sab lub teb chaws Suav tau los mus xyaum tub rog ua ke nyob rau zaum no. Ces rau qhov kev uas Suav tau los mus xyaum tub rog zaum no los ces Suav kuj tau los mus xyaum pauj qhov hauv tuam ceeb Manila hauv Philippines rov qab los mus xyaum tua rog tam sim no no na. Ces Suav tias Suav txhob txwm los mus xyaum tua pauj qhov kev. Nyob rau zaum no ces Suav tau coj yim lub nkoj tua rog na, yim lub nkoj tua rog thiab plaub lub cov nkoj loj, xws li tias cov tub rog loj lus Viaj Nam mas peb hais txawv tsis paub yuav hais li cas Hmoob tab sis mas peb ces peb tsis muaj lus ces peb puav leej tias nkoj tua rog loj loj xwb na kwv tij na. Nyob rau hauv no luag cov haiv neeg mas luag muaj luag cov nkoj, luag muaj nws npe luag hu yom. Xws li tias plaub lub no mas nyob hais tias tư lệnh chiến khu mas tau tias plaub lub uas luag Suav tias thawj coj uas tuav xws li tias npe los yog hu li ntawd na. Ces lawv plaub lub no ces lawv kuj yog los coj thiab los koom yim lub nkoj tua rog, ces lawv kuj yuav los xyaum ib zaug tua rog loj kawg nkaus yuav rub sij hawm caij nyoog ntev tsawv li na, ntev tsawv li thiab na. Muab qhia peb tau paub txog lub teb chaws Suav kuj khav ntxiag nyob rau sab dej hiav txwv thiab muab qhia peb tau paub thiab tau hnov li ntawd txog qhov kev Philippines thiab Suav cov teeb meem kub kub nyob rau sab dej hiav txwv ntawm no thiab. Ib tsoom kwv tij neej tsa cov niam cov txiv sawv daws, sab txog txuas ntxiv mus ces kuj coj los peb los tham txog ib tsab xov nyob rau sab lub teb chaws Suav ntawm lub xeev los hais tias Tây Ninh. Nyob rau sab lub teb chaws Suav ntawm lub xeev Tây Ninh lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub txog hais tias muaj ib tug txiv tsev uas nws kuj tau mus kho mob ces nws nyuaj siab heev. Qhov teeb meem uas kho mob rau nws tus kheej mas raws li hauv tsab xov no lawv kuj hais tias vim nws mus kho mob ces tsis muaj nyiaj txiag los tsev neeg na, tsev neeg txom nyem tsis muaj nyiaj txiag los mus txaus rau nws qhov kev kho mob ces ua rau nws chim siab heev. Ces lub caij ntawd ces nws kuj tau txiav txim siab hais tias nyob nyuaj tag npaum no no ces kuv xum tuag es txhob ua lub nra hnyav rau kuv tsev neeg. Ces nws kuj tau nqa, rau qhov tias nws tag nyiaj ntau heev na es cov kws kho mob los lawv tsis muaj nyiaj ces lawv tsis kam kho thiab yog. Ces nej paub ces cov teb chaws koom sam no ces thaum koj txom nyem tuaj koj tsis muaj nyiaj ces koj kawg tuag luag xum cia koj tuag xwb. Ces yog tias thiaj tau hais tias txom nyem npaum no ces tsis muaj nyiaj ces cia kuv xum txo kuv tus kheej tuag rau qhov tias tsev neeg tsis muaj nyiaj them thiab kws kho mob los luag tsis pab no ces thiaj li tau hla rau qhov tias lub tsev no mas nws kuj tsis yog qe thiab, nws muaj li xya xab, xya theem na, peb Hmoob xya theem. Ces nws thiaj tau txiav txim siab dhia mus rau sab uas nraud ces nws thiaj nqes rau hauv ces nws thiaj li tau nqa lub hnab uas nws tau, tsev neeg tau coj nws tias tus neeg pluag. Ces nws thiaj tau paj pawg rau hauv ces lub caij nws tab tom yuav khiav ces ib tug kws kho mob hauv lub teb chaws Suav nrog rau neeg coob coob kuj saib ces lawv kuj cev tes tuaj pab tab sis mas kuj txhom tsis tau nws, ces nws kuj tau paj pawg tuag ua nyoos ntsia pom ntsoov na. Yog qhov kev uas muab tso rau nej sawv daws saib ib muag, yog muab xav txog tej tsab xov no tu siab kawg kwv tij. Ua li hais txog qhov no ces ua rau peb cia li pom tau tias peb yuav tau siv zog khwv yom, siv zog khwv tiag tiag. Es kuv ntseeg tias muab tso nej sawv daws pom ib muag no xwb na, li kuv rau nej ntawm YouTube qias qias neeg thiab lawv muaj ntsis ua nruj nruj ces kuv tsuas tso nej sawv daws saib ib muag kom nej paub hais tias yeej muaj tseeb tiag. Tej yam li no yog tej yam uas yus tham txog tej no mas ua rau yus tu siab os, peb cov neeg ua lub neej ntsib kev txom nyem ntau ntau no mas piav txog cov xov no mas ua rau yus los los kua muag na, rau qhov tias lub neej txom txom nyem yom, peb cov nyob rau sab teb chaws koom sam mas peb yeej paub paub zoo os. Koj thaum koj coj koj tej me tub me nyuam mus cuag luag, luag tsis pab kho yus mas yus tu siab kawg kwv tij na. Tsis zoo li cov teb chaws ywj pheej uas nej nyob li Amelikas, Canada, Australia, thaum nej muaj mob muaj nkeeg ces txawm nej tsis muaj nyiaj los luag xum cawm nej ua ntej tso, muaj dab tsi mas tham tom qab. Tiam sis peb nyob cov teb chaws koom sam no ces peb tsis muaj nyiaj ces peb yeej nyuaj siab li na. Yog ib qho kev uas tsis yooj yim kawg kiag li thiab. Dhau ntawd ib tsab xov kuj yog ib tsab xov txaus tu siab kawg nkaus li thiab. Nyob rau sab teb chaws Suav ces nyob rau saum lawv cov uas khuv saum lauj, mus rau cov peb tias ua tsab lauj thiab tau nyob rau sab teb chaws Suav kuj tau los muab nrhiav tau peb tug me nyuam na, peb tug me nyuam. Lawv kuj tau muab tau peb tug me nyuam ntawd rau ib lub tsev ces muaj tib neeg tau los muab cov me nyuam ntawm no phua, phua nyiag cov plawv cov siab cov ntsws nyob rau hauv ces lawv tuag tag os, tuag tag, muab cov txhua yam hauv kaus nrhiav tag tib si li lawm. Es qhov no qhov kev uas kuj txaus tu siab kawg nkaus li thiab no na, muab qhia rau peb cov niam cov txiv kom peb paub li ntawd thiab. Es peb cov nyob rau sab teb chaws Suav no los yog cov neeg txom nyem ces yuav tau saib tej me tub me nyuam zoo thiab os. Es tej neeg luag muaj nyiaj ces luag yuav muab tej no coj los yuav rau yus thiab, muab qhia rau peb tau paub txog ib tsab xov puav leej nyob rau teb chaws Suav thiab. Tsab xov txuas ntxiv mus no ces nyob rau sab teb chaws Amelikas na kwv tij na, kuv coj peb los saib txog rau sab teb chaws Amelikas, xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub tias rau sab teb chaws Amelikas los no ces kuj muaj ib qho teeb meem tshwm sim kuj yog kub kawg kiag. Qhov teeb meem ntawm no ces nyob rau teb chaws Amelikas ces lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub tias nyob rau pem New York ces lawv kuj tau muaj ib co tib neeg kuj tau kwv paib tawm tsam. Lawv kwv paib tawm tsam no mas lawv kuj yog tawm tsam txog uas qhov xwm txheej yog hais txog li tias muaj ib tug ntxhais nyob rau hauv no mas yog ib tug yawm thawj, tus thawj tub rog nyob rau sab lub teb chaws Iran muaj lub npe tias yawm uas Khamenei na. Yawm Khamenei no ces yog ib tug coj uas pab pawg cov ntseeg Muslim nyob rau sab teb chaws Iran. Ces yog tus ntxhais tuaj nyob rau sab pem New York ces nej paub tias tuaj nyob rau tid ces nws tsis hnav li cov neeg uas ntseeg Muslim hnav os. Nws txiv no mas yog tus thawj coj kiag txoj kev coj ua ntseeg Muslim ua tias nruj nruj uas koj yuav tsum tau ntoo phuam koj lub taub hau thiab npog koj lub ntsej muag kom zoo zoo li, yog koj tsis ua li ntawd no ces raug lawv muab coj ntaus thiab muab rau coj los kaw thiab lawv tias txhaum kev cai, vim rau qhov tias nyob rau hauv lawv lub teb chaws lawv tsis pub ua li ntawd no ces nws tus ntxhais nyob rau sab pem New York ces tab tom caij tsheb los mus ces nws nqes hlo ces lawv kuj ntshai lawv yeej ib txwm paub yom, ces nws nyob lub tsev na rau qhov tuaj kawm ntawv txawv teb chaws yom. Ces nws kuj hnav li uas cov uas poj laib hnav hnav na, ces hnav cov ris ncej qab luv luv thiab ob lub tsho khuam ob lub xub pwg zoo li cov khaub ncaws hnav pw xwb na. Ces lawv kuj tau kwv paib tawm tsam, lawv kuj tau qw li no. Lawv tias nej saib na, yawm uas Khamenei uas tus thawj coj kawg kiag uas nws na, nws cov xeeb ntxwv tej me tub me nyuam tau tuaj kawm ntaub kawm ntawv, nws tus xeeb ntxwv thiab nws tus ntxhais thiab tau tuaj kawm ntaub kawm ntawv no. Nyob rau hauv peb lub teb chaws Iran cov tib neeg tau raug lawv muab tua tuag, tib neeg kwv paib tawm tsam ntau npaum li cas. Vim cas nws tuaj nyob lub teb chaws no nws ho hnav li ntawd thiab yog vim li cas? Ces lawv kuj tawm tsam loj kawg nyob rau pem New York me ntsis uas yog ib pab neeg na, ib pab neeg kuj tsis txaus siab txog qhov no, ces lawv thaij video ces lawv qw ces lawv muab cov no tso tawm rau saum huab saum cua, tawm tsam txog tias nyob rau tim Iran lawv niaj hnub tawm tsam cov neeg uas tsis hnav khaub ncaws los npog ntsej muag, vim li cas nyob rau txawm yog lawv niam lawv txiv yog tus uas coj kiag ntawd lawv tseem ua li ntawd thiab no. Ces peb paub tias cov nom tswv koom sam nyob rau cov teb chaws no mas lawv mas lawv ntxub ntxub os, lawv ntxub ntxub os, lawv hais txog lub npe ntawm cov teb chaws li Amelikas, Fab Kis los mus rau cov teb chaws Canada, cov teb chaws ywj pheej no mas cov teb chaws uas tsis zoo nkaus tab sis mas nyiaj txiag ntawm lawv tus kheej mas puav leej muab tso tag, tej tub tej ntxhais mus kawm ntawv cov tsev kawm zoo zoo thiab nyob rau teb chaws no xwb no kwv tij na. Muab qhia rau peb sawv daws tau paub txog tsab xov no thiab kuj nyob rau teb chaws Iran. Ib tsoom kwv tij, tsab xov txuas ntxiv mus no ces kuv coj peb los saib txog nyob rau sab teb chaws Amelikas tuaj tham pub rau peb tau mloog. Xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub nyob rau sab teb chaws Amelikas, ces nej sawv daws yeej paub zoo zoo txog ntawm uas Trump thiab Joe Biden. Mas nyob rau sab teb chaws Amelikas no ces kuv yuav tsis piav ntau na, kuv tsis piav ntau tab sis mas ib ntus no ces Trump thiab Joe Biden nkawd sib ceg heev na, nkawd sib ceg heev. Mas nej tau hnov kuv tham ua ntu zus txog tias nyob rau nag ces Joe Biden kuj tau los mus hais txog ib co lus yom, yog kuj hais tias txij thaum uas Trump tau swb kuv xyoo 2020 mas Trump cia li tsis feeb tsis meej thiab Trump cia li tsis meej pem thaum ntawd los lawm. Mas qhov niag Trump swb ntawd mas Trump cia li ntshai kuv li na. Mas tsis muaj leej twg yuav muaj rab peev xwm los mus twv yeej Trump li lawm, tshuav kuv tus Joe Biden no nkaus nkaus xwb no yom. Ces yog cov lus yog hais no tag yom. Qhov no yog qhov kev uas nkawd kuj tau muaj kev sib cav sib ceg txog cov kev sib thuam no ntau ntau. Ces kuv yuav los tham me ntsis txog tias tam sim no nyob rau teb chaws Amelikas lawm no ces nyob rau hauv ces muaj ntau ntau tsab xov uas lawv tau los sib tham txog ces lawv pheej muab lawv phav kam moos na, lawv phav kam moos txog tias hauv no ces lawv pheej muab cov uas Democrat hais Suav hais tias lawv coj kev cai mus tsis zoo li koom sam. Nyob rau hauv pab nyob rau ntawd cov Democrat ces ho muab pab Republican tias lawv coj mus tsis rau kev cai koom sam. Tab sis nyob rau hauv teb chaws Amelikas no mas koj ua tib zoo soj ntsuam no mas lawv yeej muaj cov kev cai koom sam os, tsis yog tsis muaj, yeej muaj. Tab sis mas lawv tsis yog koom sam 100% na, lawv tsuas yog muaj ntsis uas txuam txuam yuaj xwb yom, txuam txuam yuaj xwb. Ces raws li nyob rau hauv teb chaws Amelikas lawv kuj tias qhov kev uas Trump thiab Joe Biden nkawd los mus sib tw zaum no no mas nyob rau hauv cov nom tswv teb chaws Amelikas ntawm cov xeev na, cov xeev, cov senator uas sawv cev los zoo li Amelikas mas lawv hu tias cov uas Nyab Laj mas lawv tias xeem niam xiv yom, Hmoob ces peb tias cov uas xos xos yog cov sawv cev ntawm pej xeem na, Nyab Laj hais tias đại biểu quốc hội. Lawv cov uas sawv cev nyob rau sab pem tsev dawb ntawd mas coob tus kuj tau los mus tshwm ntau cov xov xwm nyob rau sab teb chaws Amelikas. Xws li nyob rau hauv mas npe ntau ntau ces kuv tsis hais rau nej na, rau qhov tias npe ntau dhau ntau dhau. Ces lawv kuj tau los pheej los xam phaj saum cov xov xwm CNN los, Washington Post los, New York Times los, los ntau ntau tshooj xov xwm nrov nrov kawg kiag rau teb chaws Amelikas. Ces lawv ntau ntau tus no mas lawv kuj tau zoo li muaj ntsis xav sib tw los yog xav uas tab tom uas yuav los mus nrog qhov kev sib tw xav tau qhov kev yog nyob li tias Trump los mus tau yeej ua na, tau yeej ua president ces lawv xav tau los mus ua tus lwm president nyob rau hauv. Ces muab hais ntau ntau yom, ntau ntau xws li tias nyob rau hauv no mas lawv muaj, ces kuv ua zog muab hais npe rau nej yom, muaj ib tug lawv tias JD yom, VC na, yog no yog ib tug thiab. Dhau li ntawd xwb no ces kuj yog ib tug xws li tias yog uas Macy yom, los yog peb tias Pacy thiab, ib yam muaj lub npe hu li ntawd thiab. Dhau li ntawd xwb no ces lawv kuj hu hais tias muaj ib co yawm ntxiv thiab los yog muaj ib tug nyob rau thwm nyim xiv yom, nyob ib tug nyob rau lub xeev uas lawv hu tias Arkansas thiab, Arkansas muaj lub npe tias yawm Xov Thoom los yog Xov Thoom. Muaj ib yam nyob rau yav qaum teb yog hu tias Contador dab tsi na, Dau los Npu Nkuas, cov npe Meskas no mas nyuaj kawg nkaus. Dhau ntawd xwb ces lawv muaj ib tug uas nyob rau sab Florida muaj lub npe tias yawm Marco Rubio na, Rubio, Amelikas cov npe no mas nyuaj nyuaj hais kwv tij na. Ces cov yawm no coob coob ntau heev, cov npe no mas ntau, cov yawm cov lawv nrov thiab. lawv yog cov uas xav xav los mus ua lwm president rau Trump kawg kiag li thiab. Tab sis Trump kuj tau teb hais tias Trump tsis tau toob kas ib tug twg, qhov uas Trump tab tom uas tsis tau toob kas Mim Trump hais tias tsis tau yog sij hawm caij nyoog no na. Es qhia rau peb sawv daws tau paub txog nyob rau teb chaws Amelikas ces tam sim no pib lom zem zuj zus thiab pib kub zuj zus txog kev xaiv tsa nyob rau teb chaws Amelikas. Muab piav me ntsis rau peb tau paub li ntawd txog qhov kev uas lawv sib cav sib ceg ntau ntau, tab sis mas ces kuv piav ncaj ncaj rau peb tau mloog li ntawd xwb. Txuas ntxiv mus no ces kuv coj peb hla mus saib txog xwb tias lub teb chaws Russia, lub teb chaws Ukraine. Tsab xov txuas ntxiv mus ces kuv coj peb los mus tham txog xwb tias nyob rau lub teb chaws Russia, lub teb chaws Belarus ces nyob rau nag ces lawv kuj tau tshaj tawm tuaj txog qhov kev nkawd ob yam no nyob los mus xyaum tua foob pob nuclear los yog peb sim foob pob nuclear ua ke. Ces Russia tau sim tag, ces los txog teb chaws Belarus lawv ho sim tag, ces tam sim no ces nkawd hais tias cia nkawd los mus koom tes ua ke, yog Putin tau xaj tias kom nkawd koom tes ua ke xyaum tua foob pob nuclear ua ke. Ces qhov nkawd tau los mus tshaj tawm tuaj li no tuaj no ces nkawd kuj hais tias qhov kev xyaum li no ces yog txhob txwm los mus xyaum zoo nkaus li uas hais tias xyaum nyob li tias tom ntej no muaj kev phom sij no los thiaj li pom qab pov puag rau tus kheej. Mas Russia yeej hais ncaj ncaj tias qhov kev lawv xyaum li no yog qhov kev uas pom meej hais tias cov teb chaws yeeb ncuab li NATO muaj lub hom phiaj uas xav nkag caij tsuj tua lawv cov teb chaws ntag. Es cov lawv cov lus ces yeej tsis hais zais li os, ces yeej hais ncaj li ntawd. Muab piav ntsis rau peb sawv daws tau paub ces lawv kuj yuav los xyaum cov mos txwv uas zaum no ces kuj tsis xyaum cov tua deb deb, tab sis lawv kuj xyaum cov foob pob nuclear tua ze ze no na. Muab piav me ntsis pub rau peb sawv daws tau paub me ntsis ntawd thiab. Tsab xov txuas ntxiv mus no ces qhov kev uas lawv yuav los xyaum foob pob nuclear ntawd no ces cov teb chaws nyob sab uas NATO ces lawv kuj tsis tau hais li cas tuaj, lawv tsis tau hais li cas tuaj txog qhov no hlo li thiab. Qhov no ces peb yeej paub tias lawv xyaum no yog txhob txwm xyaum tawm tsam li ntawd kwv tij sawv daws. Nyob rau tsab xov lub teb chaws Russia txuas ntxiv no ces nyob rau teb chaws Russia cov thawj tub rog tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub hais tias nyob rau ntawm thaj tsam uas Kharkov na, es lawv tau los txeeb tau plaub lub zos ntxiv ntawd no na. Ces lawv kuj tau hais tawm tuaj tias plaub lub zos ntxiv ntawd no ces tam sim no ces lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia hais tias lawv kuj tau los tua cov tub rog Ukraine tau los mus swb ntawm plaub lub zos no. Ces lawv hais li no tias ntawm cov tub rog Ukraine ces lawv tiv tsis tswm li lawm no na, tiv tsis tswm li lawm. Mas qhov kev cov tub rog Russia tau tua mas ua rau lub teb chaws Ukraine tau puas tsuaj puas ntsoog ntau tshaj plaws rau ntawm cov khaib uas nyob kiag rau tawm ntawm hauv ntej. Ces qhov no qhov kev lawv tau hais li no tias ntawm txoj kev uas Ukraine tau cia siab kawg nkaus tau kev pab cuam ntawm Amelikas tej mos txwv riam phom ntawd pab tsis tau rau lawv tus kheej hlo li. Ces qhov no yog qhov kev ua rau lawv tsis muaj kev cia siab. Ces lawv kuj tau hais li no tuaj hais tias txawm yog tias yuav tau kev pab npaum li cas los yeej tsis muaj rab peev xwm thaiv tau lub teb chaws Russia cov tub rog, vim no yog qhov kev cia siab ntawm lawv tus kheej. Ces lawv ntseeg tias yuav txeeb sai sai tom ntej no qhov chaw no thiab no na. Dhau ntawd xwb no ces cov raws li xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub nyob rau lub teb chaws Russia lawm no ces ib tug uas tub rog nyob rau ntawm lub teb chaws Russia, yog no muaj lub npe na, yog no muaj lub npe tias yog Mi na, Maikov no, yog Mi Maikov. Yog no ces yog kuj tau los xam phaj rau saum cov xov sab lub teb chaws Russia yam tsis ntshai txaj muag leej twg kawg kiag li. Ces yog kuj tau los qhia paub tias lub teb chaws Ukraine cov tub rog uas lawv txhom tau ces lawv tua kiag pov tseg xwb no na. Yog no kuj tau los tham txog tias yog pab pawg no ces lawv muab tis lub npe hu tias Russia DSRG. Lawv pab pawg ntawm no ces cov tub rog lub teb chaws Ukraine lawv txhom tau ces lawv tsis, lab Nyab Laj mas lawv tias tus binh yom, peb Hmoob ces peb tias cov neeg uas tub rog koj txhom tau ntawd na, ces lawv tsis tseg li na, lawv tua kiag pov tseg li. Ces lawv txhom tau ces lawv tua kiag li xwb no na, tsis tso tseg kiag no. Qhov no piav rau peb sawv daws tau paub li ntawd. Dhau ntawd xwb no ces tsab ntaub ntawv tshaj tawm hauv lub teb chaws Russia qhia ntxiv tawm tuaj hais txog nyob rau sab Belgorod uas lub tsev siab siab los cov niam txiv pej xeem nyob coob coob nyob rau sab ntawd no ces lawv kuj tau tshaj tau qhia ntxiv tawm tuaj hais tias tam sim no tus lej tib neeg tau tas txoj sia tau tua ntawd tau nce los txog rau qhov 25 leej tus tib neeg los mus lawm. Qhov uas ntawm lub tsev siab siab txog li 10 xeeb es tau raug Ukraine tau tua mus rau sab ntawm no, ces lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab hais paub tias yog qhov kev uas puas tsuaj loj kawg nkaus li. Cov niam txiv pej xeem tau tag txoj sia tau tuag tau nce los txog rau qhov 24, 25 tus tib neeg tau tuag. Dhau muab qhia rau peb tau paub li ntawd thiab. Dhau ntawd xwb nyob rau ntawm uas ib qho chaw ib lub xeev lawv hu tias ntawm uas Orenburg, Orenburg nyob rau sab lub teb chaws Russia npuab rau sab mus ntsis qab teb npuab ntawm lub teb chaws Tajikistan ntawd qhov dej nyab ntawd. Ces cov niam txiv pej xeem hauv lub teb chaws Russia tau los kwv paib los yog hais tias tau ua ib daim video tau tawm qw hais txog hais tias, hais txog ntawm lub caij uas dej tau nyab lawv dhau los no na, kuv tau muab piav piav rau nej, dej nyab loj loj rau ntawd lawm ces lawv tau raug kev puas tsuaj loj kawg nkaus li. Tab sis tsoom fwv Russia ces lawv tsis pab cuam lawv mas lawv hais li no. Lawv hais tias vim li cas nom tswv ho tau muaj nyiaj muaj txiaj mus yuav mos txwv riam phom ntau kawg nkaus coj mus sib ntaus sib tua rau sab lub teb chaws Ukraine, tiam sis peb ntsib kev txom nyem vim li cas ho tsis muaj kev pab peb li thiab no ces qhov no qhov lawv tsis txaus siab txog qhov no, hais tias lawv tsis tau kev pab cuam dab tsi hlo li thiab na. Muab piav rau peb tau paub li ntawd. Txuas ib tsab xov xwm ntxiv mus no ces nyob rau ntawm cov neeg uas check ya, ces lawv kuj tau yog cov uas tawm tsam lub teb chaws Russia, txhais tias lawv cov muaj lub hlwb xav ua teb chaws na. Ces kuv piav rau peb cov kwv tij neej tsa kom nej paub nyob rau sab teb chaws Russia ces haiv neeg tsawg los yog nyob rau hauv teb chaws Russia pab pawg tub rog check ya, los yog haiv neeg check ya no ces lawv yog ib haiv neeg uas coob heev, muab piv txwv, yog muab hais ces lawv yeej nyob rau qhov uas 80 lab tus tib neeg ntawd na. Tab sis mas lawv tau swb lub teb chaws Russia mas nyob rau xyoo 1997 ntawd no ces qhov teeb meem no ces twb yog lub caij thaum yawm Putin los mus ua tus coj na, coj tus Prime Minister lub sij hawm ntawd, mas yawm Putin tau los mus ua ib qho kev cuav mas yog hais li no, ces lawv tau sawv los ua teb chaws. Ces lub caij thaum lawv sawv los ua teb chaws lub no ces Russia rov qab mus tua Russia cov neeg, ces Russia muab liam hais tias yog check ya tau tua tib neeg tsis raug cai no ces Russia tau tua. Ces lub caij ntawd ces lawv tau muaj kev sib tua sib tua kuj tuag txog tib neeg li 100 txhiab os, 100 txhiab tus tib neeg. Ces thaum kawg ces lawv thiaj tau muab tus thawj coj ntawm pab pawg check ya tua, ces lawv thiaj tau xaiv yawm Kadyrov los mus. Ces tom qab ntawd lawv thiaj suam ib tsab cai na, ib tsab cai, ces lawv tsab cai no yog tsab cai uas hais tias lawv yuav tsis tua li na, yog tsis tua li. Tiam sis lawv kuj tau hais li no tuaj hais tias nej tau saib pom lub teb chaws Ukraine Russia tau suam pes tsawg tsab cai, tab sis Russia twb tsis ua raws li ntawd. Ces yog li no peb nyob rau hauv lub teb chaws no peb twb pom meej hais tias txawm yog cov neeg Ukraine twb yog cov txheeb ze lawv tshaj plaws li, mas hais rau Ukraine mas qhia rau peb paub tias Ukraine thiab Russia hais lus mas muaj ntsis txuam txuam yuav ua ke na yom, muab hais ces ntshe muaj ntsis ntxim, yus tsis paub tab sis mas ntshai lawv ces ntshe ntxim li Hmoob dub thiab Hmoob dawb thiab Hmoob lees xwb yom kwv tij os. Vim li no no ces Ukraine thiab Russia lawv mas koj hais lus kuv hais lus mas muaj ntsis paub paub, koj mloog lawv cov lus na, ces lawv cov lus ces lawv sib to taub yooj yooj yim na. Koj paub kuv cov kuv paub koj cov li uas li 50 60 li ntawd ces xyaum kiag xwb ces twb hais tau zoo thiab. Yog li no ces lawv muaj cov uas koj yuav kuv poj niam kuv yuav koj poj niam ces sib yuav sib yuav ua neej ua tsav ua ke li ntawd ces lawv yog kwv tij txheeb tshaj plaws li, tab sis Russia twb tseem tua qees li thiab no na. Ces lawv thiaj tias cov no yog ib co kev uas pom meej lawm hais tias lub teb chaws Russia twb tsis ua raws li tej lus cog tseg no na. Muab qhia rau peb sawv daws tau paub thiab tau hnov li ntawd thiab. Ib tsoom kwv tij, tsab xov txuas ntxiv mus no ces nyob rau sab pem uas lub teb chaws Russia ces nyob rau hauv thaj tsam uas yog yawm Kadyrov, ces lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub hais tias ib tug tub uas lus Vietnam mas lawv tias TikToker yog ib tug tub uas TikTok nyob rau sab lub teb chaws Russia mas yog cov neeg tawv dawb tau raug uas pab pawg ntawm yawm Kadyrov cov tub rog tau muab tsuj, tau muab yuav tsuj rau lub caij uas yawg tau los thaij ib qho ntawm cov tub rog ces lawv tau raug muab tsuj yam sab kawg nkaus li na. Qhov no qhov kev uas qhia rau peb tau paub txog nyob rau hauv lub teb chaws Russia, lub teb chaws Ukraine cov teeb meem ntawm no thiab. Rau hauv ntawd xwb no ces nyob rau hnub tim 11 ntawd ces lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub tias nyob rau thaj tsam ntawm no lawv hu tias Volgograd, lub teb chaws Russia tau tshaj tuaj hais tias Ukraine tau los tua raug lawv ib qho chaw uas nruab roj ntawm no yog qhov chaw thib peb tau puas tsuaj loj kawg nkaus li thiab no na. Muab tham me ntsis pub rau peb ua cov ua niam ua txiv sawv daws tau hnov thiab tau paub li ntawd. Ib tsoom kwv tij, tsab xov txuas ntxiv mus no ces kuv coj peb los saib txog nyob rau sab lub teb chaws Ukraine. Xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub tias lub teb chaws Ukraine lawv kuj tau los muab tau cov xov tau pom tau tias lub teb chaws uas yog Russia na, lawv kuj tau los txais 21 lub teb chaws nyob rau hauv qab ntuj ntawm no cov pej xeem tau tuaj mus tua lub teb chaws Ukraine. Nyob rau hauv no ces cov raug dag ntau tshaj plaws ces teb chaws Nepal, teb chaws India, ob lub teb chaws no yog ob lub teb chaws tau raug dag loj tshaj plaws li no ces lawv kuj tau los txhom tau cov ntawd. Dhau ntawd xwb ces lawv kuj tau txhom tau ib pab pawg yog cov tawv rub. Raws li nyob rau ntawm pab pawg tawv rub uas lawv nyuam qhuav los tua tau muaj li uas peb hnub no ntawm thaj tsam uas Kharkov. Ces raws li lub teb chaws Ukraine kuj tau tshaj tawm tuaj hais paub tias cov tau tuag coob tshaj plaws no ces nyob rau hauv cov teb chaws zaum no ces cov tub rog uas lawv ib txwm ntiav sib ntaus sib tua nyob rau sab teb chaws Mali thiab lub teb chaws Libya ntawm no ces lawv yog cov tub rog uas tau raug Russia tau xa tuaj mus tua nyob rau sab Kharkiv. Ces Ukraine tau qhia paub tias cov cev tuag uas ntau tshaj plaws nyob rau hauv no ces yog cov tawv rub nyob rau sab Mali mus rau teb chaws Libya ntawd tau tuaj mus raug tuag nyob rau hauv no. Lawv yog cov pab pawg tub rog uas lus Vietnam lawv tias lính đánh thuê, peb Hmoob ces peb tias cov tub rog uas luag muab nyiaj ntiav es koj mus sib ntaus sib tua ntawd. Ces lawv tau muab tau cov pov thawj tim khawv meej kawg nkaus yog cov tub rog uas ntiav nyob rau sab nrad, Russia tau ntiav lawv tuaj mus sib ntaus sib tua nyob no ces tau tuag coob kawg nkaus. Zaum no lawv pab pawg tub rog yog pab pawg uas tau raug tuag coob tshaj plaws li thiab no na. Nyob rau hauv ces lawv kuj tau txhom tau na, lawv kuj txhom tau li plaub tug yog cov neeg tuaj nyob rau sab qab teb no tuaj ces lawv kuj tau txhom tau. Lawv muaj cov neeg txawm tias nyob rau sab uas neeg Cuba, mus neeg Serbia, nyob rau neeg Mali, ntau ntau hauv tag nrho cov teb chaws nyob rau sab uas Africa no, ces lawv tau raug tuaj mus sib ntaus tuaj nyob rau hauv ces tau raug lawv txhom li ntawd. Raws li lub teb chaws Ukraine tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub li ntawd thiab. Dhau ntawd xwb no ces lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub tias kuj tau muaj ib lub helicopter yog cov Mi-28 nyob rau lub teb chaws Russia tau poob rau sab uas Crimea ntawd, tau tuag ob tug tub tsa dab laug tib si li lawm thiab no na. Es qhov no ces lawv kuj tsis tau qhia meej hais tias yog lawv tua los yog li cas thiab, tab sis mas lawv kuj tau hais li ntawd tuaj muab tham me ntsis pub rau peb sawv daws tau paub txog tsab txog me ntsis ntawm no thiab. Txuas ntxiv mus no ces kuv coj peb los saib txog ntawm lub teb chaws Ukraine kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub tias lawv kuj tau nyuam qhuav los tsim tau ib co UAV tshiab heev. Cov UAV ntawm no ces nws muaj ntsis zoo li Amelikas cov uas MQ-9 ntawd na, muaj ntsis txawm tias muaj ob tug kauj tim me me nyob rau pob tw xwb, tab sis mas nws muaj lub raj cua nqus zoo muaj ntsis cov dav hlau ntxim zoo li cov dav hlau Echo Drone ntawd no zoo ntawd. Ces cov UAV ntawm no ces lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub tias lawv muaj rab peev xwm ya tau deb li uas 800 kilomev kev. Cov no nws muaj peev xwm tua mus tob tshaj plaws rau hauv lub teb chaws Russia tej cov li cas av li ntawm no na. Ces lawv lub company nyuam qhuav los tsim tau cov no yog ib co tshiab tshiab tshaj plaws lawv muab tis lub npe tias UJ-25 no na, uas lawv tias Skyline na, Skyline. Ces lawv kuj tau tsim tau zoo kawg nkaus ces lawv tab tom npaj cov ntawm no. Lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub tias cov ntawm no ces lawv nyuam qhuav muab kho ntxiv ntawm qhov 800 ntawd los mus txog rau qhov 1100 kilomev kev. Nws muaj rab peev xwm tua tau tob kawg nkaus nyob rau hauv lub teb chaws Russia. Lawv tseem tab tom yuav kho qhov ntawm 1000 tawm ntawd mus rau qhov 1500 tej ntawd siv coj mus tua rau sab pem lub teb chaws Russia. Qhov no qhov lawv tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub los ntawm tus thawj tub rog hauv lub teb chaws Ukraine tau hais li ntawd tuaj li ntawd thiab. Es qhov no yog qhov kev uas Amelikas na, tsoom fwv Joe Biden lawv kuj txhawj xeeb kawg nkaus, lawv tias qhov kev uas Israel, txawm tias Ukraine tau tua mus tob tob li no rau sab pem lub teb chaws Russia, yeej yog qhov kev uas lawv txhawj kawg nkaus li thiab no. Nyob tsam yawm Putin npau taws dhau ces yawm Putin yuav xuas foob pob los nplhia li thiab no. Tsis paub tias nej ho xav li cas, tab sis mas ntau ntau tus cov tub txawg tub ntse ntawm Amelikas thiab NATO mas lawv yeej hais tias lawv ntseeg tias yawm Putin tsis kav xuas foob pob los nplhia rau lub teb chaws Ukraine rau koj tso rau no. Vim tias tsis yog lub teb chaws Ukraine mus txeeb Russia av, ho Russia tuaj mus txeeb lub teb chaws Ukraine av xwb no ces yawm Putin yuav tsis kav ua li no. Yog tias yawm Putin tseem ua li no thiab no ces hu tau hais tias lawv muaj cai na, lawv muaj cai uas pab pov puag lub teb chaws Ukraine thiab no. Los ntawd xwb no ces xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub txog xws li tias tam sim no na lawv kuj tau los hais txog xws li tias nyob rau teb chaws Askiv tus thawj tub rog kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub txog hais tias yawg kuj tau los txhawb nqa qhov Amelikas tsis xa mos txwv riam phom los pab rau lub teb chaws uas Israel ntxiv. Qhov kev lawv tau mus tua nyob rau thaj tsam Rafah ntawd xwb no ces ua rau lub teb chaws Askiv thiab lub teb chaws Israel tau muaj teeb meem tsis tshua sib haum xeeb tuaj lawm thiab no na. Qhia me ntsis pub rau peb sawv daws tau paub txog tsab xov no me ntsis thiab. Ib tsoom kwv tij, peb los tham txog cov xov no ntau ntau thiab ces kuv thov muab nres no xwb, ua tsaug kawg nkaus nej txhua leej txhua tus ho siv lub sij hawm los nrog kuv peb mloog ntau cov xov xwm kawg nkaus lawm thiab. Nyob sawv daws peb mam sib ntsib dua, thov muab sij hawm nres li no xwb.